Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من كنت مولاه فعلي مولاه». Шена везарг иза Ӏалина а везаш ву хьуна иза боху. Шена везарг иза Ӏалина а веза хьуна. Иштта кхин а маьӀна даьккхина кхузахь Ӏеламнаха. Ша везаш верг, шолгӀа маьӀна хӀун ду, ша везаш верг милла а валахь а, цунна Ӏали а везийла. Ӏела везийла цунна, ша везахь нагахь санна. Иштта хӀокху хьадисо гойту Ӏали, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда цунна, массочу балхахь Делан Элчанна тӀаьхьа вогӀуш хилар, хьатта везар, безам бохуш долу балхехь а Делан Элчанна тӀаьхьа вогӀуш хилар билгалдо хьуна кхо. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а шен доӀангахь хьахийна иза: «اللهم وال من والاه، اللهم عاد من عاداه». Я АллахӀ, везахь аьлла-кх Делан Элчано, Ӏали везаш верг везахь, хьайн безам хӀоттахь цуьнца. Иштта Ӏалица мостагӀалла дерг, Ӏалица мостагӀалла лелочуьнца мостагӀалла леладехьа аьлла доӀа дина Делан Элчано. ХӀокху хьадисо вай хьанна тӀе нисдо? Ӏали везар, Ӏали вайна веза везаш хилар, لحب النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна и везаш хилар бахьана долуш, радияллаху Ӏанху.